معك. السلام عليكم. Boshlan yapmas. Hammalarga xush kelibsiz. Yangi qo'shilganlarga ham xush kelibsiz. Doimo qatnashuvchilarga undan ham xush kelibsizlar. Minnatdorman. Har safar kelyapsizlar, qatnashyapsizlar, savollarni beryapsizlar. O'sha sana menimcha afsuslanmayapsiz. Atigi bir soat o'zingiz uchun har seshanba ajratib, ayanmasdan bunisini o'sha qizg'anmasdan Тегмай меники слайдлары бар екен. Хоп, ошасыны хамаларге рахмат, минадорман. Саволарыңыз болса бемалу йозинлар. Биттісіні оша чатыда көріп чықты. Нема бүгін болу епті слайдларым білам ошасыны. Бүгін ошасыны Skyway-дегі чатыда, Узбекистондегі чатыда көріп тұрып, ұша мен бітта одам өзі әпті, ғалегені мен саволарыны берсам, чаламала жауа беріпсіз дейіп. Узы асылда вебинарда қатнашмаген биологик болсам, будильник. Да, точно. Бүгін сағат 8-дан вебинарымыз бор, будильник көп көйшіні ұнытмай. Еслап қолыңлар, да. Чөнкі хакекеттен қызықарлы, фойдалы мавзу болады. Дубликация хақыда, бонусларымыз хақыда, яңгі акция болады, да. Бұны хақыда ұшасынан вараке хабар беріп тұрады бүгін. Құда қаласа, үміт қыл япмыз. Мен демокшым, ана качон вебинарда саволарыны бір япсыз. Немеге бүгін слайдларым ақка-баққа сәкірі әпті. Качон саволарыны бір әпсіз, біз илоджі бөріча етарлі тұля жауа берішіге харакат қыл әпміз. Шыны үчін, агар сіз оқырге кеча ұша жауабыны ішті әпсіз, ұшасыны сізді етарлі малымот бұлады. Агар сіз саволыны беріп, леке оқырге кеча қатнышмай апсіз, яке саволыны беріп, аузы асылыда хали азу емасыз, хали кабинетіңізге кірмадыңыз, хали узы асылыда хич кемге бұны еткізі беріп, харакат қылмадыңыз, ұша, конечно, чаламала чүшінасыз. Одан качон яшырок чүнады, качон у бұны малымотыны фойдаланыш бошлан япты. Качон сіз кемдірге чүнтір бір япсіз, еткізі бір япсіз, узыңыз ұмданам яшырок чүні япсіз. Масалан, мен илгәрі ұмыман ұша технология хақыда онша қызықмегемін Skyway-ді, просто ұша саны ташки көрінішіні, тез юрішіні, хафсыз юрішіні, чиройлі бүлішіні, ұша, как это, вақтыны эконом қылышыны, да, қар томонлама шу тарафтан қадырладым, қайратлангаман, масалан, лекен қанака струн, қанака тордан иборад, қанака юрады, қанака ічеді матурдеги, онша қызықмадым, чумадым, да, масалан, көпчілік еркеклер бұны сұрайдылар, көпчілік халеген сізге еткенмін, психология бұйча заңғор туры одамларыны бұны сұрайдылар, да, масалан, мен бұны онша қызықмадым, чумадым ем, лекен қ сапар шу вебинарда бабушкаларге презентация өткізгенімді шу саволар менге бергеніні хар сапар жағы бергенді бергенді ұзымем яқшырок чүніші бошладым онданам қадырлашыны қайратланышыны бошладым шо хақиқаттан шуна қаттар кібіні шуна қаструктурысыны зор екен дейіп да барчаге салон 1 марта кече қанда яңгелік бор яңгеліклерді ақшат зор қам бүгін өзгені қысқача ғап айтамыз қам асоси бұны яңгелік қақыда Анвар әке соат 8-да вебинарымызды айтып қояды да поэтому ұзы асылыда Skyway-ді дойму қана қадыр яңгеліклері бор технология бұйыча дубликация бұйыча шын үчін хафтада атыге 1 марта өзіңіз үчін вақтыны аянмастан бемалу қатнашыңлар біз Сеса дубликация хақыдамыз, презентация әдіңі техника. Ой, бүгін өзбек тілі есімден шықы әпті, не мәйеді. Қолас, балки слайдлары бүгін русча көп көйдім, ұша үші адашып кет епмі, инглисча бүлгенді, менге осын рок бүл епті, да, ұша инглис тілідін, сізге бем ауыл ұша өзбек тіліге тұржымы қылардың шын тұрбер ардың, да. Хоп, бұмасам ұша, біз ұша технологиясының хақыда ғаплашамыз, да, ұза асылда нема деген Skyway, бұ струнный рельс. Торли рельсыны қысобыланады, да? Лекен бұ оды рельс емаз, оды тор емаз, да? Оны бір қанча ұшы авзалекларыны бор, шу ічедан, ана олар сізге айт яптылар, да? Узысыны машу балкада ічедан ұшы тор, как это, натянуты, да, ұшы
эластик, да, каттык, подскажите узбекча, растянутый дегенене, да, мана чузылыдыгон, да, чузылыдыгон торлар, хоганыны и саджойны, мана бетон былан уша, и уша антикоррозийные свойства, антикоррозийные азалекларге иге, уша бетонына, уша тульдырылген, да, каны узбекты мана растянутый. До 28 февраля, да, Faces of the Future бынеем, уша сына тупоямын, да, ва уша сына канака азалекларны боршунака структурасы бульса, да, бу чузулы бүліп, бузылмастан, узуғ бүліп, да, бузылмастан, да, непрерывны, да, уша кет яптылар, битті сыны кеті бүліп, да, уша сына нема таминлайды, чуда қаттықлигіні, кафалатли кучыны таминлайдылар. Плюс уны тайорлаш ва еткізі беріш урнатыш чуда осон. Мұндан ташқары ушасыны темир юллар учун я, ушасыны худды уша темир юлларге курылген куприкларге тип-патин шунча дәрежегече каттық, да? Плюс ташқарден курсаңыз коп жой геламайды, коп ол курынмайды, да, минимализм дейлады. Плюс текиз юр япты, масалан, поездларда тух-тух-тух-тух-тух-тух, рельсларда сакрап-сакрап ол япты, чунки бузылып-бузылып, да, боғлан яптылар, уша ерге коп койп шынака кулатты. Бізді скайведы шынака болмайды. Ерді, масалан, качо машины юр япты, ерді бұрты чукурлар бұлса, уям тыр-тыр-тыр-тыр-тыр-тыр кета верады. Бізді есі текиз юр япты, юмшок юр япты, мазали юр яптылар. Мана бірінші пассажирлар юргенаны бір қанча минг та, бір қанча минглар пассажирлар қатнашкенлар, сізге өткен сапар видео ян көрсеткенмін, олар хакикаттан тан олдылар, жүді текіз, юмшок, ажойып юр япты, да? Плюс энергиясыны көп сарфламайды, чунки ушасын мана цилиндрический стальной, стальдан кылынган гилдырак цилиндрдан, да, уша цилиндрли, ва ушасыны текіз, плоская головка рельса, мана рельслардан, да, и улар вот такой текіз юр япты, уша учун энергиясыны көп сарфлама япты, яна юрыш, яна юргізіш шартмас, автоматик рэвишта анча котырджам узыны юрыпты, да, плюс хархыл харараты, да, қоттыржам чидамлі бұл япты. Мана өзіңіз білесіз, қозыр шаржада құрылыш бұл япты. Анча 45 градусге чай, қоттыржам чидамлі бұл яптылар. Бұда қаласа, мана Сибирда, соғық жойларда құрылғанда ям, қоттыржам көтірді. Мана тоғылар жойларда қанака харарат бұл япты. Да? Мана заңламайды, заңлаш, да, ұша, этот, немам? Ржавчина, да, уша сыны бумайды, хоттырджам кутарады уша, любо харараты, да, бульса, да, хозырча, масалан, торхыл рейсларыны, турларыны ишлатылады, да, каттык рельсыны, уша 100-500 километр кече хоттырджам иплаулады гонаны, ярымта, чаламала уша каттык рельсларыны, да, 50-250 километр кече, и уша сыны игылывчан рельсыны, ва уша ота ингил рельсыны дейп, колтюбинговая труба дейп. Бу асасан мана лайт, бізеке юнивинт уша моделіні кутаргананы, ва мана 150 километр кече хотырджан кутарады гонаны, эпла олады, кутарал олады, да? Мұндан ташқары, узы скайвей асылыда нема, да? Качынсы да сұрайыпты, нема деген скайвейіні, да? Ұр хақиқаттан, тордан, юрады гон, инновацион, транспортыны, ва? Узыңыз білесізлер, у ташқарда уша автомобильге оқшайды, чунки ахка-бахка ям юрады, типада юрады, паста юрады, да? Эстакадеге оқшайды. Лекин, уны курулышыны, тузылышыны бош кеча, у опора былан, да, ушлап тұрдыгон нарсаларды опора дейлады, ушалардан устыда курулады, и ушысыны хоттырджа, мана, уны 1 километр курулышы учун, ер майдоны атыги 100 метр квадрат керек холос. Инде тасавур кылим, ана уша уткен йылда качон Ташкентда метро, надземное метро, да, типада юрдыгон метросуна курулганлар бир нече юзлап-юзлап миллион долларлар кеткенлар, дерли миллиард доллардан ортык кеткенлар, мисалан,
Уша куйлюгеча, да, уша центр марказдан куйлюгеча курулушу үчүн, уша сана икта учта станция үчүн бир канча ер майдондарны ковлаган, бузулган, даракларын алып ташаган, анча вакт курулушу үчүн ям кеткендер, да, мисалан, почти 2 жылдан ортук курулган. Хоа, мисалан, Skyway'ны шунча жылыны курулушу үчүн 6 ой ям кетмайдылар. Это рок туготады. Ва шунча коп ерыны бузып ташаш керек эмес болады. Хоттор жа, уны тагида бир канча нарсалар, мисалан, одамлар жүрө берди, керек болса магазиндер жанында курулса буларды да бир-бирине бузулмайды, табият бузулмайды. Шу тараптан, хакыкаттан, ушусуна Типадеги юридого юлыны хеч кемге халакт бермайды, да? Поэтому хотырджан бұны қадырлап турышыны керек, да? Плюс, мұндан ташкары, яна биттен арсасыны. Улар бір-біріні шунча боғланады, амо шунча апораге юклар бұлинады. Агар, масалан, битта иктаям йықылса, апоралар, да? Ушлап турдыгу йықылсаям. У ушай узыны машу конструкциясыны хоттырджам юра верады. Масалан, тоғларда зилзила бульса, сувокумы бульса ям, да, масалан, мана качон біз перевалда юргенымызда узымыз уша тимир юлыдаги поездны фойдаланып, да, 5 соат уша поптан ташкенгече поезд юрды 5 соат. Чунки айнан тоғлардаги джойда сув коплигин учун, кор коплигин учун, бір канча юллар бузылгенлар, улар тузатып-тузатып харакат кылып, и біз сикин юргенмыз. Масалан, Skyway'да шуна кабомайдылар. Хот тұржам, ана уша битта екта йоныдегиям йықылсаям, бары бір, у уша шуна ка бутун туля бульгенына учун, натянуты чузылы дыгун бульшу учун, каттык бульгенына учун, бузылмайды, хот тұржам транспорт тұтып кетады шу тарафтан, я мана хавсызлигиге кафолад, любой жөдем кафолад, да? Плюс нагрузкасыны ян кутарады, мана айт яптылар, оддысыны, масалан, 90% одды эстакадысыны юкыны бульса, Skyway иса 10% холоз, да? Демек, уша бір хыл шартлар, шарайытлар бульса хан, уша Skyway иса бір канчадан барабар купрок, узыдан каттарок юкыны хоттырджан кутарады. Транспорт бульса ям, масалан, пассажир бульса ям, да, ушасына. Поэтому, масалан, билесызлар, Unicont 35 тонна кутырадыгонына юкларны, морской портларда, мана хоттырджам ергече ташап кеткеніні, денгиздан ергече ташап кеткеніні, ушасына кетшіні, мәге бүгін слайдларым сакрайдылар, хайрома. Холас ушасына хоттырджам кутарады, чунки мана шунча дәрежегече каттык ва кутарады, да? Плюс мана одды мост, одды куприктан кура, учтадан барабар каткрок ва хоттырджам бештадан барабар юкыны кутарады, купроклигіні кутарады, да? Балычны мана машерді хамысыны ям берді чунтыр бір яптылар, да? Ушысыны подробны роксызге айтып куяптылар. Плюс билесызлар, да? Масалан, Беларусияда хозыр бізді 5 хыл трассалар бор, да? Нема учон қылынады, чонки хар хыл транспорт моделларыны билесізді, бізді 11 хыл, 12 хыл моделларыны уже ясатты бульгенлар, да, сертификацияны ямытты бульгенлар. Олар ұшасыны текшерішіні, хар хыл тезлігіні, хар хыл юрышыны типада юрады, паста юрады, да, иктарельста юрады, биттарельста ям юрады, да, масалан, ұшасыге кара, ва тезлігіні ям хархыл, мақсадны ям хархыл, юклар ташайды, одамлар ташайды. Поэтому шунге кара, шунге учун, шу мақсадлары учун, 5 хыл рельслар, турларыны курулгенлар, да, ва уша шаржадаям, 3 хыл, мана тор хылларыны курулаяпты, и битмасадан шаржадаги, да, 400 метрли енгіл трасса курулаяпты, икта оғыр трассалар уша 2,5 километрли, и битта енгіл 2,5 километрли, и билесызлар, да, айнан high-speed unibus, мана тез юрудыгонаны, 500 километр его жылан традыгонаны
моделіні, уже пойыз, біз екі уже транспорт моделіні, уже сен айнан уже әрді сертификация ұтшу үшін, мана шу юлыны құрылгенлер, да? Ама санан Skyway-дегі Белорусия-дегі транспорттын, нема центр испытания, да, уже Марина Горка-дегі экотехнопаркта, оларды 400 метрлі холы үшін үшін, хеч омасам узы пробежка үшін, текшіріші үшін, уже онша тезлігі нәрівожланмайды, но зато қоғанының хусусиятларыны тикшерсе буларкен и улчаса буларкен и буны этот урган яптылар. А айнан тезлигини канча даражага чари божланады, да? Күчәйтүрүп, күчәйтүрүп, бу айнан шаржада, оша шартнама буенча шакландырылганларда, плюс ондан ташкары булар айтыптылар, худо халаса мәшу март айында уже пассажирларны ташап кетишини, да, ахка-бахка юбурышыны уже синов үтишини башланадылар, да, ва албатта мана хозыр икта огыр трассалар уже курулуш башланыптылар. Орасыда 48-288 метр орасыда масафосына, опора орасыда, да, 48 метр, 48 метр, 48 метр, ва 288 метр, 288 метр, да, вот такой трассаларны ушасыны, худо халаса, майгеча, уже курулушке, тайор, курулуш битказышыга, аракат кылыптылар, да, плюс билесизлер, что машу трассалар, огыр трассалар, нема учун керек, огыр юк кутарганыны, да, айнан мана 40 километр, 40 тонна кутарадыгонуны, 35 тонна кутарадыгонуны юникон, ва 200-250 пассажирларны кутарадыгонуны транспорт Skyway, транспорт моделларына, да, пассажир үчүн моделларына. Шуни үчүн адресный проекты мана махалли лоюхалар, Skyway махалли лоюхалар, айнан машусуна былан боғлик бөледі, купрок пассажирларны ташашыны, ва каттарок юкларны ташашыны. Чунки айнан хозырдаги шаржадаги, Дубайдаги хакимият, ахолы, айнан шунге мухточ, шуни үчүн бір канча миллион доллар тикландылар, бұ тизрок ривожлансун, тизрок бошлансун, де. Шуни үчүн кем ислайд яптылар, пул, качон акция сотамыз, качон 15-й этап тугайды, качон ушысыны, узымызныки пулин оламыз, качон бой бөлеміз, де. Ана вот такой сабырсыз, сабыр-тоқатсыз одамларга, ким айнан пульге қызыққады, мана беман, мана яңгелік, нема яңгелік, хар сапар бұны айт япмыз, и онданам ұша сізге чүн түрбер япмыз, бұнема қанака мұхымлегіні фойдасыны. Бұ нәрсесіні, мана салан хозыр айтыдығы нәрсесіні, нема хақыда сізге айт япты. Бізге ұша акция сотылыштан олдын, ұша шуым коньяттан олдын, бізге дивидендлар орқали пуль топшыны, пул олышыны ойма-ой, елге-елге, машу дивидендлар орқали уже бой боп кетшіңгіз мүмкен, шыны үшін қанча купрок акция олсаңыз, бемал ол. Масалан, мана яна бітті яңгелік, 28 февраль кеча, Faces of the Future, мана келаджагдаги уша юзларыны, да, уша сыны инсонларыны, портрет мана, портретная галерея, узынгызны портрет көп көшіні. Шу акциясыны чүзі ұттырген, мана 28 февраль кеча бемалу, 5000 доллар тиклансаңыз, узынгыз кулингізге 500000 доляларны оласыз, эртайынныңге хар бітті доляге дивиденд олганыңызда анча миллионер бөп кетесіз, бой бөп кетесіз, нема үчін? Чүнкі тасавур қолин, бір қанча миллион туристлар Дубайга келіптілар. Ойма-ой, шунча пассажирлар албатта бітті жойге, бошке жойдан бітті жойге, ұшасыны хавсыз, тез, орзон, чиролли, яңгі транспортыны албатта талайдылар бошкалардан көрі. Ұшасыны Skyway-ыны танлагенда, олар чипталарны, ел кірасыны түләйділар, ұша фойдасыны компанияға кірады, ұша фойдасы да 20 фойс акционерларге, акция егеларге, доли егеларге, егелевчыларге кетады. Оны качон-качон пул. Сабыр токат. Бұ сенден харакат, худодан баракат, мәне сіздан адводды харакат. Сармайы қылып, бұ лойқасыны тезрок ривожландырышыға ердан беріп, ба ұзыңғыз бой молеви мұстақылыққа юксалышке сары хайотыға қадамларыны босыш. И ұзыны ешіні давамысыны қылыш. Агар бошкаларға емайтыш қоқыламасаңыз, ұзыңғыз бой ватча бұп кетмокчы бұлсаңыз, беймалу, еч кімге айтмай?
Ammo erta indinga boy bo'lib ketsangiz, atrofdagi tanishlar kimga hali aytmadingiz KV haqida hayajonlanib bo'lib, ular ishonmasa-chi, u bu deb desa-chi, undan ko'ra o'zimcha qani sinab ko'raychi. Mana sinab ko'rasiz, boy bo'lib ketib, ular esa o'zgarmasa, o'zini moliyaviy vaziyatini sizdan albatta so'raydi, qanday qilib shunaqa bo'lib ketdi. А вот Skyway-ga qachondir pul tikladim. Shubhalansa ham tikladim. Sizga ayta olmadim, uzr. А вот nimaga ayta olmadingiz? Mana keyin afsuslanasiz. Shuning uchun, afsuslanmasligini uchun hozir pulini tiklab, ko'proq aksiyasiga ega bo'lib, dollarlarga ega bo'libda, shu imkoniyatini o'zingiz uchun, oilangiz uchun, tanishlaringiz uchun ochib borib, imkoniyatini berib turib, Xotirjam mana bu takoy chiroyli joylarini hamma yoqda, har bitta mamlakatlarda, shaharlarda mana o'zimiz O'zbekistonda ancha ko'p chiroyli manzaralar bor, masalan, yo'l qurilmaydigan, temir yo'l qurilmaydigan, aeroport ko'p qo'ymaydigan joylarni bor, masalan, dam olish maskanlarida ancha o'sha chiroyli joylarni da, masalan, tabiat buzmasligi uchun va qiyin o'tadigan yo'llarda ham aynan Skyway mos tushardi-ku. Ancha imkoniyat bo'lardi. Mana yonidagi o'sha rasmdagi yo'l qurilganini, asfalt ko'p qo'yganini mana bir qancha yer maydoni egalladilar. E mana tepada xotirjam tabiat pastda turibdi, buzilmaganini, xotirjam o't usyapti, masalanda mazza tabiat bo'lyaptilar. Ochiq havo turibdi ham. E xotirjam Skyway tepada yuribdi, masalan. Shuncha ko'p imkoniyatlarni tabiatimizga, kelajagimizga eplay olamiz. Mana bu ham sizga rasmini, mana sharjida qilinganini, aynan mana aqqa-baqqa yurganini, ham chiroyli transport, ham xavfsiz, mana hech kimga xalaq bermaydigan tepada yuradi, o'zini xotirjam boshqaradi, shofyor uxlab qoldi, shofyor charchadi, yoki endi prava oldi, hali hech narsa bilmaydi deb gap bo'lmaydi. Avtomatik ravishda aqqa-baqqa bo'lib ketadi. Plus ekoparkda Marina Gorkada qachon ekofestival bo'lyapti. Xudo xolasa boramiz bu yildada, karantin tezroq tugatsin, hamma yo'llar ochilsin. O'sha paytgacha как раз balki dividendlar уже berish boshlansa, undan ham yaxshiroq bo'ladi. Yoki undan ko'ra mana bugundan boshlab harakat qilib, pulini olib qo'yib, o'shasini sayohatga tayyorgarlik qilaylik. Masalan, birga boraylik. Xohlasangiz Dubayga birga boraylik, xohlasangiz Belarusiyaga birga boraylik. Qayerda Skyway qurilgan bo'lsa, o'sha yerga boraylik, ko'rib turaylik. Aynan ekofestivalda Marina Gorkada ko'rsatyapti, qanday qilib bu avtomatik ravishda boshqarib bir-birini mana bog'lanadi, bir-birini olib ketadi, bir-birini как буксирга оладi, bir-birini taniydi-da, o'sha hamma narsasini ham ko'rsatyaptilar-da, qanaqa bu texnologiya ishlaydilar, hamma narsasini hisobga olinganlar-da. Plus mana Marina Gorkada Belarusiyada sharjada ham bilasizlar, uncha baland narsalarni qo'ymaydilar. Просто bizga bu sinov uchun aslida haqiqiy balandligini 7 metrdan 15 metrgacha o'sha bo'ladi, turaveradi-da, xotirjam yuraveradi. Plus bilasizlar, binolar, yo'lda binolar tursa, bilasizlar-da, qachon masalan ancha ko'p uylar yo'l yo'nida qurilganda buzib tashlaganlar, to'g'rimi? Ham katta uylar qurilmoqda edilar, ham o'sha yerda trassa o'tib ketadi deb, o'sha uchun buzib tashlashga majbur bo'ldilar. Ancha ko'p odamlar asabini buzilib, o'zini uyidan qochishga majbur bo'ldilar. Bir tomondan plus bor. O'zingiz bilasizlar, men psixologman, chunki o'sha bu tarafdan ham psixologik tarafdan sizga tushuntirib bersam, masalan, agar balki o'zingiz ham uyingizni buzib tashab, boshqa uylar uchun qurilmoqda, bu nima deganini, bu farishtalaringiz majburiy ixtiyoriy sizni sharoitini, yaxshi sharoitini, yashaydigan sharoitini, ahvolini, o'zingizni qadrlashini kuchaytirmoqdalar, yaxshilantirmoqdalar. O'zingiz hamma aylichi daymi shunaqa uyda yana necha yil yashardingiz. Mana majburiy ixtiyoriy yaxshiroq sharoitiga o'tishiga majbur bo'ldingiz. Ha, o'zgina qiyinchilik edi, ha, o'zgina asab ketdi, ha, уже o'rganib qoldingiz, odatlandingiz shu joyga. Lekin haqiqatan yangilik sizga undan ham ko'proq yaxshilik olib keltiradi. Shuning uchun
Shunga mana xudo farishtalar sizga sharoitlar yasatib berdilar. Xuddi shunaqa mana Skyway'ga. Hozir ham qiyin bo'lsa ham, o'y qanday pul topaman, buni qilishim kerak, rassrochka to'lashim kerak. Yana aytib qo'yay, o'sha vebinar oxirida pul uchburchagini haqida bugun gaplashamiz-da, qanday qilib pul topsa bo'lar ekan, qanday qilib ko'proq pul kelyapti odamga-da, qanaqa uchta shartlari bor, buni haqida gaplashamiz. O'tgan safar ulgurmadik, bugunga surildik. Demak, vebinar oxirida pul haqida gap ketar ekan psixologik masalasida, o'sha ko'pchilik aytyapti, pul topishim uchun biznes boshlanishim kerak, biznes boshlanishim uchun pul kerak. Ikkalasini yo'qligini uchun mana o'tiribdi. Qanday qilib shunday bo'lmasligi uchun, qanday qilib xotirjam Skyway'ga rassrochka to'lashingiz uchun, ko'proq dollarlarni olishingiz uchun, imkoniyatlarni ochilishingiz uchun vebinar oxirida pul masalasi bo'ladi. Poyatomi bemalol oxirgigacha kutib turinglar. Sabr toqatli bo'lib, eshitib, savollaringiz bo'lsa berib, da tanishlarga ham aytib qo'yib chaqirib bu vebinarga. Demak, o'sha pul masalasini bu ham hal qiladigan masalasi. Hozir masalan sizga qiyin bo'lsa ham, lekin haqiqatan 1-2-3 yil ichida, mana bir pas 3 yil bo'ldi men aksiya olganimda, masalan, birinchi marta Skyway bilan tanishganimda 2017 yil edi. Mana 3-chi, уже 4-chi yil ketyapti. Anvar aka 2014 yilda shu kompaniya bilan tanishtirdi. O'sha paytda hali va takoy narsalarni ko'rsatadigan, isbot beradigan sizga, ushlab turadigan, ichida o'tiradigan, yuradigan, hujjatli hamma narsalarni hali yo'q edi. U faqat qog'ozda yozildiganini g'oyaga ishondi. Uzokka qarab, shaxmatist o'xshab-da, masalan, strateg qarab, katta uzok binoklini, teleskopini o'ziga kiyib turib, haqiqatan shu loyihaga pul tiklashini arziydi, chunki haqiqatan bir qancha imkoniyatlarga ega. Ham savob ishga kiradi, ham kelajakda pulga ko'paytirishiga imkon beradi. Bir qancha odamlarga yo'llarini ochiladi deb ishonib. Mana bir pas 6-7 yil o'tib bo'ldi ham. O'zgina qoldi. 14 ta etap o'tib bo'ldilar. Atigi bitta etap qoldi. 14 ta etapga sabr toqat yetadigan odamlar mana kutyaptilar, biladilar, bitta etap qoldi xolos. Masalan, qolganlar esa endi qo'shilganlarni уже sabr toqat yetmayapti. Qachon 5-chi etap tugaydi? Siz 14 ta etaplarni sabr bo'lganingizdan nima hozir aytardingiz masalan? Shuncha ko'p etaplarni o'tib bo'ldi. Atigi bitta etap sabr toqatli bo'ling. Masalan, любой 2 qatligini bo'lganda ayolga qachon tug'aman? Hali 3-chi oyda siz-ku, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi oy. 2 qat bo'lib, keyin bola tug'iladi. Ertaroq tug'ilsa, chalamala bo'ladi-ku. Bolaga ham xavfli, onasiga ham xavfli. O'sha uchun hammasini o'zini vaqtini, yer bog'larini nimadir olganingizda, urug'ni sepganingizda, hosil meva berib, masalan, intensivkada bugun septingiz, qildingiz, kuchatlarini qo'ydingiz, уже bir yil ichida hosil ko'rdingiz masalan-da, lekin bunga ham ancha ko'p xarajatlarni qilasiz, ancha vaqt, ancha asab, ancha quvvat ajratib qo'yapsiz, masalan, ancha pul ham tiklanyapsiz buni qilib. Intensivka bo'lishi uchun 3-4 yilga sabr toqatingiz yetmaganini uchun bir yilda hosil bersin deb bunga tayyor ekansiz-da, pulini tiklash, vaqtini, asabini ajratib, masalan, quvvatini ajratib-da, hamma narsasini. Endi noqlarini o'stirsangiz 8-10 yil ichida normal hosil berar ekan. Bunga ham sabr toqat yetyapti. 8-10 yil daraxtidan hosil ko'rishini, masalan, vaqtini o'tishini, mana shu yerda urug'larni sepib, aksiyalar vaqt kelganda o'shasini dollarlarni aksiyaga almashtiriladi, IPO'ga chiqqandan keyin imkoniyat bo'ladi, sotiladi masalan, lekin hozir undan ham ertaroq imkoniyat dividendlarni olishini va undan ham ertaroq imkoniyat местный mahalliy loyihasini qurishini. Masalan, O'zbekistonda qurilish birgalikda boshlaganimizda albatta ancha ko'p bizga ham cho'ntagimizga pul tushadi keyin. Undan ko'ra siz bunga harakat qilinglar. O'zimizda shaharlarimizda, o'zimiz vodiyda shunaqa transport qurilsa, undan ham ko'proq turistlar kelaveradi sinab ko'rishiga. Undan ham ko'proq bizneslar xotirjam yurguzadi. Mana Kirgiziyadan o'sha как шёлковый путь, Buyuk Ipak yo'lida mana tog'lar orasida, perevol orasida qilinganda to'xtamasdan o'sha xotirjam yuklar, passajirlar ketaveradi. Qancha bo'lar bo'lib ketamiz agar mashu lohida qatnashamiz. Buning uchun hech bo'lmasam har bittasini odam o'zini atrofidagi tanishlarini chaqiraylik, odamlarni ko'paytiraylik. O'zbekiston aholi atigi 1% hech bo'lmasam qo'shilgan bo'lsa, xotirjam o'sha qurilish boshlaymiz. Katta-katta investorlar ham kutish shart bo'lmaydilar. O'sha uchun aytyapmiz, ko'proq vebinarlarga tanishlaringizni olib keltiring, ishtisun, qatnashsun, qidirsun hamma narsalarni.
Мана масла югларны ташагананы. Анчак ол кулай, о сом, хоттырджам автоматик равишта. Кираги маз боб кетыш. Мана күтіп турдыгон вақтылны. Качон юклайды, качон бошатады, качон яна загрузка кланады. Автоматик равишта, автоматик равишта. 21-ші асыр бұ тезлік асыр, яңгеліклеріні асыр, шуни үчін инновационный ям асыр, айныкса мана машу йылыны, 2021-ші йыл бұ хакеката инновационный асыр. Масана өткен йылы кімге айныкса қиыныды, кім яңгеліклерге тайор масыды, кім егаловчан масыды. Масалан Чарльз Дарвин айтканда, выживает не сильнейший, а восприимчивый к переменам. Инг кучли инсон, инг кучли инсон мы хайвон мы тырык колады гапимас, яңгеликларге, узгарышларге, эгалувчан, адаптацион инсон ва хайвон тырык колады. Маносы канака. Тайор болушуңуз керек. Азыр замон узгарыпты. Мына анча көп нарсалар онлайнга, интернетке өтүп кетти. Анча көп азыр глобализация болуптулар да. Уже илгари советский дәврде жашаганда уже бир канча нарсалар узгарды. Шуни үчүн агар сиз узгармасаңыз, сизге бу жолда ям кыйын болады. Оксон болушуну хохласаңыз, хаммасы нима инновационный болса ям, өзүңүз үстүдө ям ишлеп, и уша шунака лоохада катнашып, хакыкаттан юксалышка сары юра берасыз да. Ундан ташкары масалан да, биздики технология шунака даражагача сифатли, гарантиялы болушу үчүн, албатта зор компаниялар билан шартнама тузуяпты, хамкорликте шугуланыпты. Масалан, Mafilec, да, француз компаниясыны билан, бу айнан сигналны устройстволар, транспорт ва уша санаат жихозларны үчүн ишлатылады, да. Бу уша сигналларны бир-биримиз уша, как это, модель үчүн бир-бириге сигналлар керек, да, правильно, хамма нерсесин билиши үчүн, да. Хоп, и поэтому шу компаниясыны уже 2016 жылда 28 миллионли евросыны оборот, еллик оборотыны иди, машу катта компаниясы билан, Skyway, светотехника билан, ва системы HMI дегенаны да, взаимодействие с техникой, бір-бір техника джихозлары билан, бір-бір билан, канака шуғыланады, хамкорликта шуғыланады, фойдаланады, эксплуатация болады. Ушаге карап, мана айнан мана вот юни бус учун, да, масалан улар айтыптылар, мана айнан машу техника нема, вот оддий мисолыны айтыптылар, а ручное открытие двери, масалан юни буста тизрок, куль билан очылса этот кнопкасыны, машу тизрок одамларны кырыш, чыкыш уша юлыны кылышыны ва шу транспортыны таминлашыны, харажатларны ям кыскартырышыны үчүн, машу оддий битта кнопка, куль была очень дугонуша кнопка сына, уже анчако тежем корли буляды, да, бізге машу улар бу тарафтан ёрдам берияптылар, бу транс, бу компаниясыдан уша дихозларны, ва уша сына юнибусларге габаритный огни дегенаны, уша чеккада тургенаны, мана этот, лампочка фара охшап, да, мана узокта ям курдыгонаны, узок ям курсаткананы, бу тарафтан ям, хавсызлик үчүн ям. Бу хамасыны ям бу транспортыдан джихозы, бу компаниядан джихозыны ишлатылады. Ваяна битта компания билан хамкорликта шугуланыпты, шартнама тузып, HAAS Automation дегенаны компаниясыны, да бу Калифорнияда жойлашканлар, бу ким үчүн уша аслыда джихозларыны бирияптылар, да? Самолетлар үчүн, оборона строительны үчүн, авиакосмический үчүн, автомобиль үчүн ушаны, шунака джихозларыны ишлатылады. Масалан, бизнес Skyway-да шу узы икта транспортларыны, икта станоклар, икта джихозларыны узыны турушыны мана карам, 125 000 доллардан ортык, 200 000 доллардан ортык машинарсасыны. А бізде бір қанча шынака джихозларны бор. Шуны үчін качан тепілер, халян пул топланмады мы, шунча көп инвесторлар пул тиклайдылар. Сізге өткен сапар, олдынгі сапар ямайт кәмін, да, вот ким хар сапар вебинарда қатнаш япты. Skyway құрылышыны 15 этапларге бөлінгенлар, 2014 жылдан бері, да, и джамы камеда 240 миллион долларлар керагеді, бұны камеда машу құрылышы үчін, тамилашы үчін, ин минимальны хсоп-китоп олганыны үчін.
Hozir ikkita etapda yuryapmiz. Mana 14-chi etap tugatganda, atigi 15-chi etap qolyaptilar. Taxminan 25 million bu etapga, 25 million bu etapga to'plangan bo'lsa, o'zi aslida deyarli tugatgan bo'lsa deyilish mumkin. Ammo bilasizlar, 15-chi etap tugatish uchun yana qo'shimcha shartlari bor. Shu ichida Unicorn, mana грузовой транспорт, og'ir yuk tiradigonini sertifikatsiya o'tishini, o'zini isbot qilishini va high speed unibus, да, 500 km rivojlantirilgan tiradigonini transport modelini o'shasini sinov ko'rishini, sertifikatsiya o'tishini, o'zini isbot qilishini va kamida 3-ta mahalliy loyihasini, да, местный проект deganini, birorta 3-ta mamlakatlarda yana qurilish boshlaganini va o'shani uchun avans kamida 5% miqdorida olganini, да, o'sha oldindan olganini, zakovodini boshlab. Bu kamida shu shartlar, shartlar, да, условия deganini 15-chi etap tugatishi uchun. Va undan tashqari mana, конечно же, mablag'lar kerak. Bu ishlarni to'xtamasligi uchun, rivojlanishi uchun. Agar masalan bitta apparat, bitta stanok, bitta jihoz 200 ming dollardan ortiq bo'lsa, a shuncha ko'p narsalarni qurilishi uchun, oylik to'lashi uchun, yer maydonlarini, soliqlarini, hamma narsasini to'lashi uchun hammasi hisobga olinganlar-ku. O'zi sirio, jihozlar nimadan buni qilinadi, hamma narsasini hisobga olinganlar. Поэтому o'sha qachon har safar, har yili ekofestivalda hisobot beryaptilar. Voy-voy, 6 soat o'tirib ishlamamikin deb. A mana zato sizga 1 yildagi hisobot, atigi 6 soat ichida ham ko'rsatyapti, ham aytib beryapti. Shaxsan Yunitskiy, Musha Skyway muallifini tushuntirib beryaptilar. Hech bo'lmasam, o'zingizga 6 soat ketma-ket o'tirishni qizg'ansangiz, har seshanba atigi 1 soat ertalab va 1 soat kechki paytda ajratib qo'ysangiz, mana ancha ko'p yangiliklarga, xabarlarga ega bo'lasiz, da? Mana Mafile, Haas Automation o'sha bemalol o'sha kompaniya bilan hamkorlikda shug'ullanadi. Yana bitta narsasini aytay, da? Haqiqatan kompaniyamizni buyuk ketyapti, da? Globalni ketyaptilar. Butun dunyoda уже sekin-sekin mashhur bo'lib ketib, ancha ko'p talablarga javob berib, ancha ko'p taqdimotlarda qatnashib, bilasizlar, da? 19-ta taqdimotlarda, xalqaro taqdimotlarda qatnashdi. Bu yilda Dubayda Expo oktyabrda qatnashi, xudo xolasa qatnashni rejalashtirilganda ikkita modelini ko'rsatiladi. Tez yuradigonini va og'ir yuk tiradigonini. Xudo xolasa-da, bundan keyin undan ko'proq zakazlar ko'payadi. Xolas, haqiqatan transportimizga ancha katta muhtoj bo'lib ketyapti. Sekin-sekin ancha ko'p odamlar bunga qiziqib, уже investor sifatidan qushilyapti. Sarmoya tiklanyaptilar. Ammo bitta narsa bilishingiz kerak. Skyway'dagi aksiya bu aksiya emas, bu dola, bu crowdfundingdan asoslangan. Xuddi mana hashar, qachon siz bitta mahallada biror narsa qurilyapsiz, qachon mechet qurilyapsiz, birgalikda hamkorlikda o'zma-o'z deylik, bitta g'ishtdan ko'p qo'yib, o'p keltirib, mana sekin-sekin butun bino bo'lib ketyaptilar, da? Bitta inson shuni qurilishiga qiyin bo'lib ketganini uchun birgalikda hamkorlikda buni qilaylik deb. Bu hammasini majburiy emas, ixtiyoriy. Kimdir bitta g'isht olib keladi, cho'ntagidan o'sha qizg'anib qolganini narsasini yoki eta olmasligi uchun, kimdir 10-ta, 1000-ta ham g'ishtni olib keltiradi. Hammalarga qurbiga eplaga o'lganiga qarab, qo'qishiga qarab. Xuddi shunaqa mana Skyway loyihasini 2014 yilda qachon asoslangan edi. Haligini qog'ozda bo'lganini, g'oyasi bilan yurganini o'sha Anatoliy Yunitskiy taklifini ko'pchilik odamlar, конечно, shubhalanganlar. Bo'ladimikin, kerakmikin, qanday bo'larkin, masalan, fantastikaga o'xshaydigan narsasini albatta o'sha paytda ko'pchilik bu tavakkalchilikni ko'rganlar. И поэтому katta investorlarga oldiga borib, tushuntirib berib, yoki hokimiyatlarga oldiga borib tushuntirib berib, undan ko'ra ko'pchilik odamlarga yetkazib beramiz. Dunyoda bir necha milliard odamlar yashasa, ulardan 1% yamdan kamroq odamlar qo'shilsa, mana bizga yetadi deb crowdfunding orqali xotirjam buni epla olamiz. Keyin vaqt kelganda qolganlar investorlar qiziqib bo'lib, ko'proq pulini ham keyin tiklaydilar. Поэтому hozir masalan Amerikada ham shunaqa ikhil zaymlarini bilan ishlatiladi, konvertiruyumi zaym deganini. Masalanda bittasini safe deyiladi, oddiy shartnomaga bu asosan o'sha kelajakdagi
тинчлигини учун. Машу биттасана займ и биттасана кис дегенене оди секьюрити учун, оди хавсизлиги учун. А уша кмат бахоли когоз ям деса болады. Да, мана конвертируемый займ. Бу маносы канака одон бугун тиклаганда 3-4 йылдан кейин хоттиржам узыны тиклаган маблагларыны Тор фойз билан хохлаган бўлса қайтарилади. Бу яна қанака гарантия деганини. Сиз тиклаган пулини йўқотмайсиз. Баробир қайтарасиз. Ишу плюс фойдаси билан қайтарасиз. Шунинг учун ҳозир тикламай йўқолса-чи буни гап эмас. Сиз договор конвертируемого займа шартнома, халигина нима? Туздингиз, да? Ёки, ҳеч бўлмаса мана ундан ҳам кўпроқ пул топмоқчи бўлсангиз, дивидендлардан, ёки келажакда бу долалар IPO-га чиқганда, биржага чиқганда, акцияга алмаштирганда, битта баҳоси номинал нарх 1 долларга ҳисобланганда, ундан ҳам кўпроқ пул топасиз. Шунинг учун, ўша биз долаларни сотмаймиз, биз акцияларни сотмаймиз, чунки биз ҳали IPO-га чиқмадик. Біз қозыр доляларыны конвертируем займ асосыда, шартнама асосыда қыл япмыз. Хар томонлама, зато бұл сіз үчін хавсіз бұл япты масаланда. Плюс, білесізлер, мана олар ямесу берді келтір яптылар. Инвестирование на ранних стадиях довольно рискованный. Первые инвесторы хотят получить более выгодные условия, чем инвестор на последующих стадиях. Маносы қанака. Бошы даги, качон лойха инде бошлангенлер, конечно, копчелик шубхалан япты. Уша учен ким оны пультиклайдылар. И лоджи бұрыча, яхшырок шарайды бұлан, яхшырок шартлар бұлан, яхшырок муғыты бұлан, бұны қылышыны истайдылар. Ким, масала, уже тайор, уже хамасы тайор көп койды, озгина қолды вақтыны, хамасы тәргерлікті келді. Йо, оларге уже бош кетча шарайдылар, муғытыны бұлан. Шуни учу, мана дискон дегенені озгар япты. О, демесол, мен бұл ойхаге 2017 йылге кушылганымда, 3-4 йыл олдын, да, мен декабрда, ноябрда іштім. Агар уша пайта, мені айтылген одом, оузы майда кушылды. Олтой, о, мендан олдын. Олтой күріп тұрганлар, бұлядымы ке, йоқ мекен, кейін жасурат топып, менге айтып койды. Има гертарок айтмадыңыз сұрасам, шубхаланганман, керек мекен сізге, йоқ мекен, джинни дейсіз мекен, а джинни дейсі аянбасала, Ха дейдімі, йоқ дейдімі, авалы текшіріші керек. Мен айтып қойш керек еді кейін, талов ұзымдан қоларды, масалан, күшамамы, йоқ мүшілу ұйқаген. Агар ұ менге майда, ұша пайта, біргелікті чакіргенде бұлса, ұша пайта 100 долларге, 100 долларге 12 мин акция бергенлер. Качон менге айтып қойды, ноябрда, уже 8 мин берді қолыз. Мана мен ям тормингта көпрок акция олардым күдейліп, тем более мен 100 долларге маз көпрок олгамын, худоге шукур айнан шуны учун, ундан олдын пулыны егіп-егіп тургамын. Акцияге қызықып, қайси бір компанияге тиклаймын деп, қайси бірге лойхаге сармайы қылайчы деп, келаджакта дивидендлар ұшысыны, импонентларыны топшым учун. Истагамын. Мана айтыяпты ку, сурай берамын. Хакикаттан, качон сіз сурайапсыз, худо сізге имконият жонатады. Инди сіздан бөлек шу имкониятыны фойдаланасызмы, ёки кингисіні карайсызмы? Худо эсе дойму жавап берияпты. Просто кимдирге шу жавап йоқады, кимдирге макул окшамайды, и бошкесіні кыдырады, масала. Шуни учун, бу хакикаттан шу масалан имкониятыны, мана олтойда масафасыда уже камрок дискон була олдым. Ким масалан хозыр ол япты, 100 долларге уже учмейн канчадыр уша акциясыны бир япты холос. Купрок емас. Мана бір канчадан баравар, онанан қысқартырды. Чунки 3 йыл олдын, хали шунча көп модель йоғыды. Хали шаржада, Дубайда құрылыш йоғыды. Хали шунча көп тақдыматларда қатнашыш йоғыды. Телевизияда көрсетішіні хали йоғыды, масалан. Да? Шунча көп имкониятлар, онлайн вебинарлар йоғыды. Поэтому көпрок доляларыны олышыге имкуният бергенлар инвесторларге, ишонгенлар шу лойха, ишонышу учун. Хозыры сақамысы тайыр боп кеттілар, халям адамлар шубхалан яптылар. Шубхаланса шубхалана версон. Вакт көрсетады. Ким туғры карор қылды, ким на туғры карор қылды. Вакт көрсетады. Шуни учун шу лойхаге кушылып, фойдаланып, сармайы тықылап, хам савоп ишке кетаркен, хам узынгызны анча көп имкуниятларына келаджакта очыларкен, да? Хо. Энди шу пайтгача саволар борды мекен, йоқ мекен, курылыш буйча, структурасыны буйча, технология буйча, кимда канака саволарны бор?
Мархамат, саволларны бериңлар, шунча көп нәрсәләрне шунтыр бердім. Ким хакикаттан Skyway технологияге шубхалан япты, инде менімчә шубхасыны пас айтырды, вообще йоқ олды балкиды. Ким халям ойлап тұр япты, тиклай мәке, йоқ мәке, бұлады мәке, йоқ мәке, бұлады. Уже 14 этап өтті бұлдылар. 7 ел өтті бұлдылар. Озгені қолды біткәзішіге, құрылыш біткәзішіге, вауша қама еуді құрылыш бошланышіге, айныңса мәні Өзбекистонда, ұзыңыз күзларыңыз оды да бұны құрылыш, юрыш бошлагенден кейін, кім қали тіклам апты, екі қали озгені акция олгенені, кей афсусланы сізлар, вай, көпірок олса бұларды едейсізлар. Шының үчін шу имкониятыны олей, фойдалани. Демак, мана біз психологик масаласыға өтіятмыз, да? Өткен сапар біз пул үш бұрчағы хакыда үлгірмады гапырышыны, шыны үші вада бердің бүгін дауын пыламыз, бүгін шын тұр бераман, да? Бұ айна качон? Нема қанакасына? Качон? Сіз бірақта бизнес башламақшы сіз, қачон сіз кайвейге сармайы тікламақшы сіз, пул йоку деп бақана қылысыз. Йоки танышларға айтыпсыз, олар сізге пул йок деп бақана қылыптылар деп. Бизнес үчін пул керек, а пул үчін бизнес керек. Көпчілік шында фікірде юрупты, икілесіні бошланмайды, топ олмайды, бақона қылып ұтырыпты. Өткен сапарям олдыңгі вебинарларда сізге айткенмін. Ким ұшысыны бақона қылыты, қанака одам дейілады, психологияда құрбон одам дейілады. Құрбонлар иса хайотыда хеч качон бақт, бойлик, тинчлик, севгі, михыр, мухабад, хотыржамлик топ олмайдылар. Чунки олар дойму узаны бақтсызлик холатыга, хеч нерсе кылмаслигига бахона топ яптылар. Чунки улар дойму кимдир найблан яптылар. Масала шунака эрим билан яшайман, мана уша чунки отонларым мини бачбурладылар. А коймысыз? Кой окшап хоп деп, деп шунака булдыңы, шунака эрге турмушке чыктыңызмы? Узыңыз жауапкерлік бөлдіңіз, отауыныларда айыбыны ек, олар сізге чин қалбыдан бақ тілегенлер. Оларының фікірі де шу ке ек, сіз үчін ең зор әр бұп кетеді деп, шынака үмид бұлын сізге әрге берділер. Лекен оны бұлан яшаш кем яшайды, сіз яшайсыз. Шыны үчі ұчырашкенде пайта мақұл бұмапты, оқшамапты, бұлмайды деп, отауыларыңызге еткізіп біргеніңіз, да? Бошкасыны сізге кідірарды, узыңыз үчін, узыңыз кідірардыңыз, ұчырашардыңыз, масла құдадан сұра. Енді немайға отанларын айбылан япсыз, олар мені шынака одамге әрге бір орылыр. Екі қайнанам шынака, қайсенгелім шынака, бемалу қаракат қылыңлар алуғыды яшайынлар. Екі психолог бұлан қатнашып, сұхбатлашып, қандай қылып, атрофдегі одамлар мені құрмат қылышыны, мені дұрчілік білдірішіні, обрусыны топшым үчін, нема қылсам бұл аркен, олар бұлан жанжал орнында, теншілігіде, қотыржамлігіде яшасам, нема қылсам бұл аркен. Бұны қыл олмай апсыз, факат айыблан япсыз, бақана күдірісіз, шықойат қылысыз. Бұ құрбон қолай. Құрбонларды дойымы қиыншіліклер, муамалар бұлады. Олдыңгі вебинардым сізге айткенмен, муамалар хал қылышы үчін нема қылышы керекді. Жүді күлгелейім дарс бұлды. Есіла саңыз шеріні көрсеттім, вазасыны көрсеттім да. Муамалардан қочмастан, етібор берімастан, юрмастан. Бұны хал қылышы керек. А бұны құрбон бұлсаңыз хал қылы олмайсыз. А құрбон инсон хеч качон бой бұп кетмайды. Шыны үчін бойлік істайсыз мы, бақт істайсыз мы, саламатлик істайсыз мы, қотыржамлик істайсыз мы, құрбон қолатыдан чып кетші керек. А құрбон қолатыдан чып кетші үчін ең біріншісіні шарт, ең біріншісіні шароид, ең біріншісіні кафалат, ұзыңыз тағдырыңызны, ұз күліңізге олышыңыз керек. Ұзыңыз үчін масулиятыңызны, ұз зиманыңызге олышыңыз керек. Сізні хечкім мәчбүрі бақтлі қылмайдылар. Қамылар ұзының ішіні білан бан еріпті. Одам ұзы бақтлі бұлышыны қоқламаса, бой бұлышыны қоқламаса, мәчбүрі ихтиори ұф-пуф деп, хечкімге шына қабымайды. Шыны үчін ұзыңыз күліңізге масулиятыны олып, ұзыны қайотыны бошқарып, ұзыны кафиятыны бошқарып, ұзыңызны мұнысабатыны бошқарып, ұзыңызге етарлі бүлмейдігін көнікмалар, білімлер, малакалар, қамысы күліге олы бошқарып, шуғыланып, қайот бошқа чеге айнанады.
Шуның үчін кейін сізге секин-секин пүл бошланады, пүл келеді. Масалан, бүгін келгенлеріні менімче афсусланмадыңыз, анча көп сізге, масалан, хам технология хақыда айтып қойдым, хам ана психология хақыда айтып қойапмын. Атеге бір суат текенге шу білімлер үчін одамлар мені курсымда қатнашкенлері, маслахатымда қатнашкенлері бірнеше доллар түләйділі, бірнеше миллион сум түләйділі. Бұны хабар олышы үчін, шунышы үчін, халқылышы үчін. Сізлерге бұны текен бері апмыз, яқшым сіз қадырлайсызлар. Танишларге айтып көйін, еткізіп берейін. Кеч бұмасам текен маслахатын ештісон, ба машу скайве орқалы берілген имкониятыны фойдалансын, ертайындыңге бақуана қылмастан. Сіздан қарзге сұрадығы одамларыны, яна вебинарге өп келтірім, ана имконият. А менге бүгін пүл керек, ертайге пүліні керек емаз деп кім шына қайт япты? Камбағау. Дойми камбағал. Мана олдыңғы сапарларда, сізге вебинарларда айткамын, да? 25 хыл фарқларыны программа бор. Камбағал фікірлаш орысыда, бой фікірлаш орысыда. Камбағал фікірлашта, мана олдыңғы вебинарларда сізге 5 та хылыны түшінтір бердім. Аслыда олар 25 та хылларыны бор. Агар бұны хақыда қызықсаңыз, Наргиз апарға ям бұны хақыда айтып қойын деп, мисоларыны келтірін деп дейсаңыз, чатыда езім. Бұны ям күшаман, түшінтір бераман сізге, да? Холас ұшы фарқлар орасыда, 25 та хыл программалар орасыда, камбағал фікірлашыны біттісіді бұл. Олар факат бүгіннікі пүл хақыды, бүгіннікі фойдасы хақыды ойлайды. Ертайындыңға бұляды мекен, йоқ мекен қандай бұляды қызықмайды. Бүгінгі пүліні хақыда хабатырланыш. Семечка пүруш дейсе бұляды. Семечка пүруш. Көп пүл топылмайды, леке пүл хар дойым күлі де тұрыпты. А бұны бұлан қандай қылып болаға той қыласыз, қандай қылып боланы ұқытасыз, қандай қылып ұзы үчін машины яқшырық ой оласыз, саяхат қыласыз, хачге борасыз. Семечка пүріш пүліден етмайды, лекен қарқыны пүл түші япты сана япма, шындан құрсан бұл япсыз. Бұғап емаз. Бой фікірлашыны бүгін пүл келмаса қам, лекен ертайындыңге шу бүгін сепкен ұруғыдан қаттарау қосыл оламан дейіп, шу үмид бұлан, ният бұлан бизнес бошлан япты. О дейінарса, мана ғозыр еслагенімді, масалан, Крафферс, да, Амилов Крафферс, да, қылагеніні, бір неча миллион доллар джихозларыны олды, машу қантларыны сифатли бөліші үчін, машу қантларыны Узбекистондан экспорт кетшіп кетші үчін. Бір неча миллион доллар ертайындыңге бүгін ғап емас, қачондыр фойдасыны топшы үчін бүгін тікланды. Бұны үчін пүл топылды. Мана көпчілік қозыратасыз, а мана қақырас бизнес бошланыш үчін қаттама бұлақ керек екен көй де, пүл ең бүлсе нема қыламан. Бұ ғап емаз, бұ бақ оңна. Үша үчін мана пүл үч бұрчағыны қыламан. Үша Амиловды Крафферстайам бір дәнеге пүл ем, бір неча миллион доллар бұ бизнеске тіклаш үчін пайда бұлмаген көй. Нолдан бошла, нема керекілігін маша үчта үч бұрчағыны қозыр үшін тұрберімен, үша сыны қысопке олып, туғырылап, ұша ұчтан ұч бұрчағыны ұстыда ішлап, екейін пүл топылды, екейін машынарсаларға тікіланды, екейін мана қозыр, бір қанча магазинларда сот ұлытты, бір қанча мамлакатларда сот ұлытты, енді мана қаражатларыны топлан япты, фойдасыны топылытты масала. Лекен бұ мана долгосрочный инвестицияды, Skyway худдашнака долгосрочный инвестиция. Оша үчін, агар сіз қозыр, атеге ойма ой 50 доллар, 100 доллар қызған япсіз, ерта индіңге сізге ойма ой мана қызғанмасаңыз, ойма ой бір неча мин доллар келеді. Қозыр, хакекатта сізнің сау шарайтыңызге қиын бұлса қам сезілады. Леке ерта индіңге рухатланасыз, құрсан бұлесіз, ұзыңыздан фақырланасыз. Бола фарзанлар орты олды да, құрсан бұлесіз, хакекаттан шүйім көнятынан фойдаландым. Құдаге шүкір деп. Хам савоп еш, анча көп дүниеге тозалікге, хафсізлігіге, табиатыге мүмкіният оч япсіз, бір япсіз. Бітті мечет құрышы үчін ұзыңызда маблағы етмайды. Хашарчілік орқалы озма-оз құрылады. Худдашнака юллар ям, бітті кіші бүтін юлыны құрылмайды, озма-оз құрылады. Ама Skyway боям юллар көп. Бітті махаля, бошке махаля, тоғылар орасы да боғланса, Бітті мамлакатта мана хачдан хоттыржам туғры юлыды юрса, анча көп ачаларға савоп еш қыласыз көп, маза қылып самолетта, маз көпчілік самолет ям күрке аптылар. Поездан чы долмай аптылы шунча ұзоқлігіні Skyway юлыны күрілсаңыз, анча одымларға яқшы еш қыласыз көп, ба ұзыңызға молеви вазетіні туғырланасыз. Холас, агар хақлікеттан бой болмақчысыз,
Пул кайрдан топылады, кандай кылып пул инсонге келеди деп, бакупая деп, ким буну билишин хохласа, каны уша чатыга плюс-плюс куп койнилар, плюс-плюсларны курайчи, каны? Каны, учта плюс холос мы. Шунча копчили катнаш япсезлар, когаларге кызыктырмайды мы? Унтуксты плюс я. Джойю. Хоп, когаларге чем? Шартмас мыки? А бома сам бугун я муша хакада мана ульгурмадык уже бир саат утуп болду. Все уже. А это олмай? Юрай? А, яна битта плюс куп бул. А, яна битта плюс. А. Борекен, да, уже плюс-плюс ларны. Хорошо. Хоп. Бухазыл, лекин хакикаттан бу тугрысыны га. Копчилик мана курбон булып, башкаларнай билан япты, шикоят кыл япты, күтүп тур япты, качон кимдир улар үчүн бирөр нерсе кылады. Бу хамысыны курбон холат. Курбонлар хеч качон бой буып кетмайдылар, курбонлар. Факат масулиятли инсон, узаны хайотыны, узаны болигыны, узаны бақтыны, узын бошкараман деп, оны үчін нема қылсам боларкен деп, шу савол білан бошланы дегонен сон, бойлике, бақтыге, тіншлигеге, хотыржамлигеге, епла олады. Ага, мана плюслар, купуйгансызлар. Хурсанман. Демак, бумасам, карен, пуль уч бурчагыны. Узынгызге мана скриншот ям қылсангыз боларкен. Пул качон купаяды, качон сыз машу куидеги учта шартларны баджарасыз. Мана учта шартларыны узынгызге машу расымге олып, скриншот кылып ян кылсангыз булярды. Менесе хозыр сызге кыскача шунтур бирама бу маносы. Мана ичидеги пулыны турупты, пул купайшы учун сыз машу учта бурчакда турудугу нарсаларге этибор берсангыз, кучайтырсангыз, хайратланасыз, кундан кунга, кандай кылып, сизге пул купайтырыш, келиш бошланады. Кутмайдыгон холатыдан келиш бошланады. Хайратланасыз. И айнан мана Skyway-ге, ондан купрок имконият болады. Сармай итиклап, хам компанияга рибожланыш үчүн жардам берасыз, хам уша узыңызга келечектеги молиявий вазиятыны тугрылайсыз, да? Поэтому хам уша саны тайор болинлар, кемда интернет чип кет япту чурутты, ахка-бахка бу ички каршылык. Чунки хозырдаги билимини, уз аслыда Skyway узуну, хайот узгыртырдыгон нарса. Качон бизде хайот узгыртырдыгон нарса, хайотымызге кир япты, бизни ичидеги хавсызлык механизмини бекитиш башлан яптылар. Интернет ишламапты, пульт угап колды, свет учты, карындашлар кирди, мехмандар кирди, үлгүрмадым, эстан чыкты, яна немедир болду. Угу деп бахана. Бизни машу узгарышлардан оп куйушу үчүн, четке сурулушу үчүн. Шуни үчүн агар сизде интернет бузулуты, алока жакшы эмес, угу деп бахана болуяпты, сиз оладыгон билимиңиз үчүн, оладыгон жаңылыктарды алышыңыз үчүн бирөрте калакыт болуяпты. Демак, ичиңизде куркуу турупту, шу нерселерге узгарса, жакшылыкка узгарадымыкин, жомонлукка узгарадымыкин деп. Шу куркуу сизни юксалышка сары юлыны токтотуп болуяпты, тусук кылыпты. Шуни үчүн албатта ичиңизде буну тугрулашыңыз керек. Чунки агар сиз агар сизге имконият келсе, каттароп пулуну үчүн имконият, жоки эң зор михир махабатыны үчүн имконият, жоки эң зор саяхат үчүн имконият. Аммо сизде ичиңизде шуну хавфсизлик механизм утурса, блок дейлады, да? Утырып турса, сізге тусық бұляды, орзуңгі самалге ошырмайды. Бұ факат психолог ердамады хал қылынады. Битта якке узыңгіз қыла олмайсыз бұны нырсасыны. Шуни үчін албатта, качон сіз бұны, уша узыңгізге устыда ішлай апсыз, хал қылысыз, лекен сез япсыз, бұр нарса халақыт бұл япты. Ухлап қолдыңгіз, алоқа бұзылды, интернеттен чып кеттіңгіз, кемдір уша тақталаты, еке телефон қылды, а сіз айнан машу маулымотын орган япсыз, и бұр нарса халақ бір япты. Демак, ичіңгізді халюшон арсасыге тайор емассыз, курк япсыз,
тусык бор. Бу тусык авлодыңызге ям, авлодыңыздан ям өтші мүмкін. Айныкса, агар ойлыңызда хали хичким бой бүлмаген ойлыңызда. Шу бүліші мүмкін. Масалан, туй олдындан, ұша анча туйлар бұзылытты, совчалар келі апты, бұма япты, оқшама япты, уже ұттызге сары кет япсыз, халем тұрмышке чықмадыңыз, авлодыңыздан машу ям мушу тусықларын өтші мүмкін. Худды пүл тарафтан, худды саяхат тарафтан, худды бұрорта маблақлар тарафтан. Шуни үчін, шу нарсаларға мохидыл нема демокчесіз шу ерді йозин. Махидыл де савол бульса, йози ушасана. Хоп. Да, бемалол шу вебинарда анча саволларге жавап беремиз. Холас. Агар интернетиңиз бузулутту, бу демак ичиңиздеги тайргарлик маслигини курсатыпты. Хали бахтли бўлишини кўрияпсиз, бой бўлишини кўрияпсиз. Демак, масъулият етмаяпти ва тусиқлари кўп. Бу фақат психолог ёрдамида ҳал қилинади. Да, енді хакиқатта машу пул ўжбурчагини кемге түшүнтүрүп берябмы? Ким узуны тағдырыны, хайотыны, бақтыны, бойлигини бошқарышка тайёр бўлган одамлар учун, масъулиятли одамлар учун, қурбонлар учун эмас. Қурбонлар, хей, так биляман, хей, шумики сырыны деп дейдилар, ва қочиб кетадилар. Бахона қилиб, айбланиб, да, масалан, улар тайёр пул кутганларку. Lekin haqiqatan kim o'zini hayotini boshqarishga tayyor bo'lsa, mashu marhamat, bu uch burchagini tushunsangiz, bajarish boshlansangiz, hayotiga amalga oshirtirsangiz, hayotingizda hayratlanasiz, qancha ko'p pul sizga tushish boshlanadi. Demak, birinchi uchini siz deganini. Masalan, boylik e'tibor berdingizmi? Qanaqa odamlarga ko'proq pul kelyapti? O'ziga ishonadiganmi yoki shubhalanadiganmi? Торге тор дүнё, кенге кен дүнё бихорда айтылмайды. Агар сіз хама нәрсесеге шубханан япсыз, курк япсыз, эпла алма япсыз, битта оматсызликтан уже таслим бол япсыз, сізге келмайды көпрок муваффақият. Все, бүлді, піштіңгіз. Агар еса сіз, узыңгіз, иродыңгіз устыда ішлайсыз. Етмаген білімларыңгіз, малакаларыңгіз, конекмаларыңгіз устыда ішлайсыз, урган япсыз. Бір-екі оматсызлик курсаңыз ям, яна турып, яна давам қылысыз таслим болмастан. Атрофдагы инсонлар билан сұхбатлашып, муваффақият эришкеніңізні қандай қылып қылдыңыз, мені ям үргетін, көрсетін, шүнтір берін деп, маслахат сұрашыны хайжаланмастан қылысыз масалан. Муваффақиятыны көрасыз. Уз үстіда ішласаңыз, узыңызге ішонсаңыз, узыңызда қар қыл ғояларыны, қаританы кенгайтырып, білімлеріні көпайтырып, олға юрупсыз, масалан да, берілген мүмкінетіні фойдаланасыз, юлар очылады. Качон еса шубқаланы, бір қадам ям қылышыны күрк япсыз, атеке 25 доллар сармайы қылышыға, машу ең минимальный рассрочка скайвейге, 25 доллар ойга. Любой хамшыра, любой, как это, нафака дейлады мы, пенсионер айол, ишламайдыгон айол, да уша, эпла олады, атеге 25 доллар ойма ой. Сакрай, худо сізге тагида ушлап тұрдыгон тармогыны ям көп койады деген мақол бор, Брайан Трейс айтылганлар. Тавакалчилікні, мана итибор берин, бойликке ирішкен одамлар, анча тавакалчилікке эпла одыгонлар. Масалан, мен шахсан бір қанча одамларын танимын, улар машу Skyway лоохасыга бір неча минг доллар, узымге оқшад масалан, леки улар бараттан баравар көпрок тиклагандар. 50 минг доллар, 25 минг доллар, ойма ой 5 минг доллардан ям тиклагандарны шахсан танимын, билеман. Кимде миллионлар, миллионлар уже доляларны туруптылар. Ха, тавакалчили. Леки улар узы ичида биледы нема учун буны. Чунки уларда уже стратегиясыны бор, узокке курудыгон мүмкүнетыны бор, узыге ишонч бор, компанияге ишончыны бор, худаге күчлі ишончыны. Качон сіз шубхалан япсыз, сіз узыге шубхаланмайсыз, сіз дима худаге ишонмайсыз. Худаге ишонып, эй, худо, эй, тумос, о, худо, деп, менге күч куватларыны берин, кераклигіні мүмкүнетлары берин, кераклигіні билимларыны берин. Кераклигіні одамларыны жонатин. Нема білмасам ям уша үргетін, юлыны күрсетін деп, өзімге ішончыны берін деп, пүліні берін деп гапмаз. Шу имкониятлары біргенде, сізге ішіңізді ішонч көпайгенде, көзларыңызны очылгенде, курасыз анча көп атрофыңызды пүліот япты. Бір денеге құды сізге калаге босып пүліні ташамайды ку. Юллар көрсетады, білім береді, ғояларыны жонатады. Ак!
Birorta ideya keldimi ki, mashu mashu qilaychi deb. Masalan, Mark Zuckerberg. Kim u? Taniysizmi Mark Zuckerberg? Yosh milliarderda. 34 yoshga kirgan inson 34 milliard dollarga ega inson. Oddiy talaba bo'lib, bitta g'oya bilan Facebook asoslanib, mana kompyuter ko'nikmalarini foydalanib, marhamat milliarder bo'lib ketdi. Qattiq qo'lini bilan ishlamasa ham, ertalabdan kechgacha, pensiyagacha shug'ullanmasa ham. Mana o'zingizdagi ko'nikmalar malakalarini va paydo bo'lgan g'oyasini va tavakkalchiligini birgalikda foydalanib tiklab, mana bo'ldi. Plus o'sha g'oyasi qanaqa bilan, xohishi bilan qildi. Boshqalarga ham foydasini bo'lsin, bir-biriga xotirjam gaplashsin, uzoqda bo'lsa ham, uzoqda o'tursa ham, uzoqda yashasa ham. Qachon sizni fikringiz kamida 5ta odamlarga foydasini olib keltiradi, kamida 5ta odamlarining hayotini yaxshilikka o'zgaradi, sizni biznesini albatta muvaffaqiyatini ko'radi. Masalan, men ham boshidan psixologiya kursini ochganimda, avvalo bo'ladimiki, yo'qmiki, O'zbekiston aholiga bu kerakmiki, yo'qmiki, bir necha yil oldin boshlaganman. Mana hozir ko'rib turinglar, qancha ko'p psixologlar ko'payaptilar. Kurslar ko'payaptilar. A o'sha paytda tavakkalchiligini qilib, hech bo'lmasam bir qancha odamlarga hayotini o'zgartiraman deb, ayniqsa yoshlarni hayotini yaxshiroq bo'lsin deb, baxtini ko'rsin, pulini ko'rsin bu hayotida yoshlar. Kursini ochib, tavakkalchilik bilan ochdim. Mana Xudoga shukr, shu kunlarda mana puldan rohatlanaman. Ham odamlarga yaxshi yordam beryapman, maslahat o'tkazyapman, ham o'zimga ham yaxshi. Agar sizni biznesi esa faqat siz qanaqa pul qilay deb, nima qilay deb, arzon qandlarni qilasiz, sifatsiz qandlarni sotyapsiz, nimadir qilasiz deb, u foydasi nimas, o'sha odamga zahar olib keltirsa, shu biznesda muvaffaqiyat ko'rmaysiz, o'sha puldan ham rohatlanmaysiz. Mana masalan Skyway orqali tasavvur qiling, qancha ko'p odamlarga yordam beradi. Mana oddiy misol sizga keltirgan, ancha ko'p achalar, opadalar hajga borganda, mazza qilib Skyway bilan borsa, samolyot o'rnida, poyezd o'rnida, mana Skyway bilan tez, xavfsiz, yumshoq, tekis yo'lida, chiroyli yo'lida. O'zi oddiy o'sha savob bo'lib ketadi. Mahallangizda mana probka yo'llarda, mana Sardoba yonida, Chorsudagi, Toshkentdagi ancha ko'p joylar probkali bilan o'sha yerda Skyway tezroq yurganda, ancha ko'p mana skori pomish tiqilib qolishi uchun ulgurmaydilar-da, kech qolyaptilar. Xudo saqlansin. O'sha uchun mana tepadagi Skyway yurganda ancha yaxshi bo'lardi. Ancha ko'p qish payti yo'llar tusiq bo'lyaptilar, to'xtatyaptilar qorga tufayli. A bizniki Skywayda shunaqa bo'lmaydi. Xotirjam любой ob-havoda yuraveradi. Ancha ko'p odamlarga bu biznesini foydasini qiladi. Sizdan esa minglab-minglab dollar ham ko'p turishi shart emas sarmoya qilishini. Atigi o'yma o'ylik dollar, 100 dollar ajratsangiz, mayli 1000 dollar ajratolmasangiz ham. Atigi qadam-baqadam o'zingiz urug' sepib, ham shu loyihani rivojlantirishiga yordam berasiz. O'zingizda katta mablag' yo'q bo'lsa, ham o'zingizni kelajakdagi moliyaviy vaziyatini to'g'rilashingiz uchun, o'zingiz oilangiz yaxshiroq sharoitini yashashingiz uchun, o'zingiz farzandlaringizga yaxshiroq kelajagini uchun sharoitlar ta'minlaysiz. A buni qachon bo'ladi? Qachon o'zingizga ishonasiz? Qachon Xudoga ishonasiz? Qachon sizga Xudo tomonidan jo'natilgan imkoniyatlarni ko'rasiz? Agar esa siz doimo xayolingizda faqat siqilish bilan, xavotirlanish bilan, afsuslanish bilan, xafalik bilan, qo'rquv bilan yuribsiz, xayollar shu bilan band, ko'zlari shu faqat shu narsalarga qaraydi, kim nima sizga yomonligini tilaydi, kim nima sizga yomonligini qildi, kim nima sizga berishini shart, boshqa imkoniyatlarni ko'ra olmaysiz. Shuning uchun qurbonlar shu baxtini, bo'yligini ko'ra olmaydilar. Jo'natilgan imkoniyatlarini uchrashmaydilar. Tushunyapsizmi? Shuning uchun eng birinchisini o'z ustida ishlashingiz kerak. Eng birinchisini o'zingizga, vaqtingiz uchun, bilimingiz uchun, imkoniyatlaringiz uchun pulini qizg'anmasligingiz kerak, vaqtingiz qizg'anmasligingiz kerak. O'zingiz boshqacha bo'lsangiz, boshqacha pulga tayyor bo'lasiz. Yana bitta oddiy misol. Qachon siz, mana masalan, nozik bola fitness zalga kirib,
200 килограммлы штанга хозыр кутараман, Арнольд Шварценеггерге окшап, буып кетаман дип, штангасыны кутарышке харакат кылса, унга тренер руксат берады мекен? Тенчиликме дейди? Тоқтанчы дейді, секен-секен дейді. Мана қаны гантел өлінчі, 1 килограммлы гантел білан авалы шоғыланинчі, нарги хафтаге осон бұлса, уже 2 килограммлы, нарги хафтаге 3 килограммлы, секен-секен-секен, кат вакт келгенда, тайор бұлгенда, катта штанга ям кутарады. Шуни учун, немаге сізге қалиям миллионер, миллион доллар келмапты? Немаге сізге қалиям 10 мин доллар оймау келмайапты? Чунки сізге қали кучи етмайды. Худо сізні синдірішіні хохламайды. Секей-секей айтыпты. Қаны, хозыр 100 доллар жонатсам нема қыласыз? Қаны, хозыр 1000 доллар жонатсам нема қыласыз? Немаге айтылыпты, пул одоманы бұзылады? Йоқ. Йоқ, немаге, масалан, агар одоманы білмокчы бұлсаңыз, онге көпірок пулыны берін. Йоқ, пул одоманы бұзылмайды. Пул очылады, одом ічіда қанака. Одом яхшы бұлса, пулюны яхшылыгыны онданам курсатылады, онданам кучайтырады. Одом ічіда шынака бұлса, ну, енді йомон сөзін айтмайман, ұша қанака бұлса, йомонлыгыны бұлса, мана ұша пулюны орқалы онданам йомонлыгыны очылады. Шыны үчін бұл пул просто хакикатлыгыны курсатады. И хакикаттан нозик жоларыны курсатылады. Қызғанчок одом, онданам қызғанчок бұп кетады. Құрқынчок одом, онданам құрқынчок бұп кетады. Сахи одом, онданам сахи бұп кетады. Михрибон одом, онданам михрибон бұп кетады. Шыны үчін, авалы ұзыңыз үстіде ішлашыңыз керек. Каттарок пүлге тайормысыз? Бүгіндан бошлап, мана қанча пүлге келсе, қанака қарге ажыратасыз? Өткен сапар, мана пүліні тұғыры бошқарыш хақыда гаплашкамыз. Савоп ішке қанча қыласыз сонге, дамыз? Ота-оналарге қанча қыласыз? Ұзыңыз үчін қанака қыласыз? Бизнеске қанча ажыратасыз? Қачон сіз мана өз-мөз пүлден түшкендан тұғыры бошқарышыны ұрғанасыз, башыны орқалы ұзыңызге ревожланышыге, атравдеге одамларгем, яшылыгегем, юллар өчіп қаракат қыласыз, сізгем көпірок пүл түшіш бошланады. Ақш қолда халинозик бола 200 килограммлы штанга көтарылмайды. Уша үчін, авалы өз үстіде ішлашыңыз керек. Бұ ең мұхым нәрсесіні уша үчін, үші тепада үшідегі тұрыпты. Яна бітті мұхым нәрсе, чапке қарасаңыз, вақт ва қадриятлар. Көпчілік адамлар әтепті, бой бұлмокчыман, бизнес өчмокчыман, немадыр қылмокчыман, бақтлі бұлмокчыман дейіп, да, өз үстіде ішламокчыман. Лекін, көпірок вақтыны, мана, Озгіне эконом бүліші үчін машина ұрнада автобус бұлан юрыпты. Йоки, ұша, иғылышта, масалан, бітті бизнес бұлан шоғыланыш үчін, йоки, бітті ұқышта қатнашыш ұрнада, да, масалан, бизнесті қатнашыш ұрнада, бір орта ұқышта қатнашыш ұрнада, кімдір бұла иғылышта отырыпты, күчеда ұчырашып, ғибат, мейбат, ұу, гаплышытты, тұйларге борып, аққа-баққа, вақтаны бек орда сарқылайды. Телевизорда корейский сериал, яңгеліклер қар, ярым сөтті қырланғанының новости-новости, чүкі әпті, күрі әпті ұның нәрсесіні. Бұңге вақт ажыратышке тайор. Чатыда қарқыл ғибат мұйбат, қарқыл құрқытыдығы нәрсаларыны, екі немадыр салби нәрсаларыны езішіге вақт етіпті. Телеграмда, инстаграмда ұтырышыны, бошқа қайотыны күрішіні вақт етіпті. А қаны мана вебинарды қатнаши, қаны бошқа одамларға бүгін скаве хақыда еткізі бері, ұчырашын, телефон қыли. Йо, вақтым йоқ дейділер. Бизнес үчін, маслахат үчін, солікчіге бори маслахат үчін, хакимиятке бори маслахат үчін, муафақият ерішкен одом ге бори олдыге ұша маслахат олыш үчін, йо, вақтым йоқ дейді. Бұ бақ она, вақт хақыда олдыңге сапап сізге курсаткамын, тұғырымы, мис олыны, качон сіз айттыңыз, пакыр, туля, катта тошларыны солдырып. Туля дегеніңізден кей, анча көп кейін сұғды күшінір сәсіген. А, конечно, агар сув бұлан түлдірісіз, хечқанда катта тошлар сығмайдылар. Шуни үчін мана қар вебинарды қадам ба қадам сізні қар томонлама мұқамал инсон қылышыны үчін тәргарлік қыл япмын. Шуни үчін кім қар сапар қатнаш япты, амалге ошырғанда шу білімімні, да, ұша бірдігін білімімні, ұша ұзы анча қайот ұзғарарды. Хакикатта, вот, чатыда плюс-плюс көп күйінлер, кем қар сапар қатнаш япты, ва, ұша берілген білімінні амалге ошырытты, хакикатта, хайотыңыз ұзгарды мекі, ма шу ярым ел давамында вебинар өткізі япмыз, хакикатта, шу ярым ел давамында хайотыңыз ұзгарды мекі,
Узынгыз узгардынгыз мики? Атрофдаги инсонлар узгарды мики? Молеви вазият узгарды мики? Хакикаттан чатыда юзи. Умит каламан габмас, ишонаман узгарды. Агар амалге ошыртырдынгыз хайотынгызды. Агар иштынгыз, учырдынгыз, и хич нарса хайотыда баджармадынгыз, аджабыпты хайотыда узгарыш бумайды. Яна оды мисол, качон сізге унта бармоқли юллар хақыда чунтыр бердім, хам хайот мукамал дараджаге чара ревожланыш учун, хам узынгыз мукамал шақс бүлішінгіз учу. Оды услуг, унта бармоқли услуг. 5 дакыка ерталы, 5 дакыка кичкі пайта. Ва кунда бамында 20 дакыка. Джамы у 24 сот ічіда узынгыз учун, хайотынгыз учун, орзуларынгыз учун. Адыги 30 дакыка. Ажыраттыңыз ма? 99% гарантия уша вебинарда қатнашканлар, ха-ха, зор екен деп, уша күні бажарды, нарги күнді бажармапты. Туғры ма кенгі? Чатыда плюс көп көйелер туғры бұлса. Кемді қозыр қалия, мұнта услугыда, машерді, бармақларда, қартылар, езілгенлер, 21 күн бажарасыз дыды, мана уж 2 хафта бүлді, 14 күн бүлді. Кем 14 күнді бажарды? 99% гарантия бажарганларыны жоқ. Уша учун хайот узгармайапты. Уша учун сізді атрофдаги адамларны салби адамлар пайда болыяптылар. Сізді асабызыдыгы адамлар болыяптылар. Чунки улар бізге как укытывчы сифатыдан келіяптылар. Раз шун нормальны тшумайсыз, уша адамлар оркали тшунасыз. Узыны қандай қылып қадырлаш мүмкен, қандай қылып узынгызны итибор берішіңіз мүмкен, қандай қылып узынгызге ишонышыңыз мүмкен, атрофдаги инсонлар бұны көрсетеді. Шуни учун мен берген билимини амалга ошыртыры. Хакикаттан, тугры ми гап? Тугры гап болса, мана дейлік, фойдаланмаген билимден фойдасы нема. Берілген билимни фойдаланыш керек, ондан кейін фойдасы оласыз. Мана буны ям хозыр, ким буны бажарады, уже бугундан башлап, пул келиш башланады. Ким буны амалга ошыртырмаса, пул келмайды, яна афсусланады. Мана утырдым, ургандым, қаны пул, убуму деп, қарз марс. Қарз халкыда ям уткен сапар гапырдым, қатнашканларыны білесізлар, қарз була нема қылышы керек. Уткен сапар қатнашканыңыз кереге дагар қарзларыңыз бор. Ем ало, психолог маслахатыда ям езілсаңыз болады, агар қатнашманыңыз вебинарда. Агар халия мамалге ошыртырмадыңыз. Холас, мана нема деген қадриятлар. Масалан, агар сізне хайотыңызда ойлаңыз қадриятли деп айтыяпсіз, мухым сіз учун, да? Соғылыгыңыз мухым сіз учун. Келаджагыңыз, ваш шахси ревожланышыңыз мухым сіз учун деп айтыяпсіз. Амо, сізне ішіңізда кімдір бошлик мы, кәсіп дош ма айтыяпті, бүгін вот такой вот такой ішіні ям көп көйінлер, бұны-бұны қылыйынлер, сіз иса узынгыз учун, ойлангыз учун, айнан машу уқышта қатнашмоқ чедіңіз, машу қылмоқ чедіңіз, мана сізді танлов. Қадриятлардан бұғылик танлов қылсаңыз, хайотыда умуафақият көрасыз. Качон кімдір үчін хоп майли деп, узыңызның қадриятыны четке сұрылсаңыз, муафақиятсізлік, оматсізлік ұчрашасыз. Чунки, яна еслатып қойай, вахар сапар айтыяпман, майли деген сузыны, сізні рухыңызны, жоныңызны хафа қылады, ва оны бекітады. И сіз онданам кейін қиыланасыз. Майли дейсаңыз, демек, узыңыз ге бос япсыз, узыңыз рухыңыз ге бос япсыз. Шыны үчін майли дейшіні, ахоп, майли, айынды илуджу юкку деп, бұны да бүгіндан бошлап дейшіні тоқтаты вере. Акс холда күрбон холатыға түші япсыз, акс холда узыңызны рухыңыз ге бос япсыз. Ашыны орқали сізге айтке аман, хам, юрак касалигларыны, давлениясыны, бел оғырықларыны, ұша, куча япты шунарсасын орқылы бош оғырықларыны. Поэтому шуны касали хохламасаңыз, омансызли күрішіні хохламасаңыз, майли-пайли дейшіні тоқтатыңлар, ұйлап тұрыңлар. Оны майли хохламасам, немаге майли дейман. Немаге майли дейман, агар хохламайман. И ұшасыны нема хохлагеніні, ұшасыны харакат қылын, еткізі бері, бажари, узыңызны хурмат қылын, қадырлайын. Енді құрбан болсаңыз, узыңызны хурмат қылышыны қиын. Уже одатландыңыз шына қақолатыға. Поэтому бұны албатты психолог ордамы керек бұл қолады масаланда. Йоки хижумаса шына қа вебинарды мұнтазам ревешті қатнашыш керек, узыстуда ішлаш керек, китобларын оқыш керек.
Холас вақтыны ва қадриятларыны. Бұ тарафтан яна ұшы Skyway-ге пулыны тікленішіңізге арзыйды. Чүнкі хеч қандай вақт кетмайды. Ойма ой, бит тара срочкаге, 5 дакика кетті пуль көп көйдіңіз картыге, 5 дакика кетті бонусны шот тұлдұрдыңыз, 5 дакика кетті ұшы расрочкасыны тұлдұрдыңыз. Все. 15 дакика бір ойда вақтыны. Ва қар күні камеда битта инсон, 5 дакика дагапырып, битта 3 минутлы видео курсатып, и кта 3 тарасым курсатып, и машу вебинардаги уша малымотыны курсатып, йоки хеджумаса мана джадвалыны будильник куп куй, мана сешамбада біргелікті қатнашалю. Атыги битта кши куныге, атыги 10 дакика куныда, шуны учун ажратсангыз, шунтур берсангыз, хам сізге, узыңыз келәжәгіңіз үчін ұруғыны сеп япсыз, чүнкі бұ инсон қызықса, сармайы тікләнішке қызықса, ұ сізні командыңызге кірады, сізні командыңызге кіріп, ұ сармайы тікләгенде, демәк сізге бонуслар келеді. Бүгіндәгі пул келеді, агар әртәңгісіні ең күтіп тұрышке сәбір тоқат етмаса, көпчілік наудамларыны тәкліп кілі, мархамат, компания сізге бір қанча бонуслар береді. Яғни бүгін қанака зор бонусларыны бор, бұ келеткен март ойыда сізге бүгін кечкі пайта соцсақ қызды Анвар әке айтқызып береді яңгелекларыны. Маза қылып ұшақ командыңызыны көпайады, күчайтырады, имкониятларына көпайады. Мархаман, шу имкониятларына фойдалана верин. Атыге биттайын сонге, атыге ұндақы қажратып күніге айтқызып берин. Ха, йоқ. Ха, дейді зор. Йоқ дейді ма? Мархаман, бұл ұны таңловыны, ұны масулиятыны. Все, зато айтып қойды ма? Ке айтмадыңыз деймай. Все, хайр, саламат бүлін. Наргиса паршуын сонсызны олдыңызге келіп, пулі бер, қарзыге бер, немадырге бер, ой қиын. Тоқтанчы, мен сізге Skyway имконият көрсаттым мы? Фойдаланасыз мы? Анча көп мамалардан күтілішіге юлыны очасыз. Фойдаланмайсыз мы? Узур. Мана халигіні қарзыге сұрыдығонларге нема қылышы керек, өткен сабар сізге айткамы. Нема үчін шынака қылыш керек, ям айтып көйгамын. Керек бүлсі запистайым көріп тұрей ұша олдыңғысыны вебинарыны. Ушасыны гап айтып, все, кейін бұл сізіне сізіне инсон бош қотырмайды. Узыге имконият кідырады, екі шқоят қылы бошқа олдым олдыге кетті верады. Бұл не таңловыны. Біз узымыз хайотымызды яшашымыз керек, бошкалар хақыда сықылмастан, юларыны көрсәт япымыз, қоқласа фойдалансын, қоқламаса юры версон. Шқоят қылы, қамаларына айбланып, құрбон қолатыды юрып. Ва яна үшіншісіні, мана воситалар. Воситалар деген бұ шарт мас пул. Масалан, дейлік, сіз бұрты бизнес өчмөкчісіз. Курслар өчмөкчісіз дейлік. Шу курслар үчін ең біріншісі көпчілік адамлар нема дейділер? Бину олышы керек, бину құрылыш керек, бір қанча қаражатлар тықлаш керек. Ахо, биносыны өчмасам, хежумасам, арендеге пул топшын керек. А сіз ұша пулыны ек бұлса, лекен аренда керек бұлса, ойаңыз бор мүкі, ұзыңызге ішонасыз мүкі, ұшанар сәсіге вақт ажыратыш тайор мүсіз мүкі, шу курслар көпрок адамларға ердан береді мүкі, бұ сізіні қадриятларға мақул мүкі, абымасам шунар сабыла, қододан имконятыны сұрай, балки сізге танышларыңыз орасыда шуна кайынсон пайда болады, онге бош биносыны тұрыпты. Қоқлағанының қона таңлай, бошланы верін дейші мүмкен. Ярым ел ям түлемесаңыз арендеге розыман деп, сізге просто хақиқаттан қойаңыз яшы екен, екі өзіңіз яшы екен деп, екі бары бір беқорды тұрып түкі деп. Мана, пул ек бүлсе ям, лекен тайор аренда түлемесаңыз ям, тайор жой бұп қолды сізі бизнесіңіз үчін. Екі дейлік, сіз ұша бұрыр таққа баққа, екіні ташамоқчысыз, машина ек деп. А балки йоныңызды кімдір танышыңыз айты верады. Ах, оқыласаңыз, біргелік тамашусыны шереклі қыламыз, менге пүл түлемасаңыз, просто машу мақсулотыны бартыр сифатыдан берасыз, немадыр халқыламыз дейіп. Имкониятлар бұр. Йоки, масалан, сіз тұрыпсіз, сізді джой бор дейлік. Имкониятлар джихозлары бор дейіп, масалан. Ишчылар етмай аптылар, яхшы ишомчілі, самаралі, одамлар етмай аптылар дейіп. Атрофдегі инсонларыны қамысыны қалқылып, кераклігіні сізге құды жонатады. Керак бүлсе ұша элоныны езесіз, керак бүлсе танишлар орқалы сұрайсыз. И айнан сізге кераклігіні инсонлар, қамкорлар келеділар. И сізді анче бизнес ревожланады, шына қасамар али ұстасыны ішке олсаңыз. Бұян боситы.
Yoki yana degi shirik sizge bror toho ya ayti veredi. Yoki hududan surap, imkuniyotini surap, balki televizor damı. Ашуладан ya mı bror toho ya sını olsa bularken, iiii şunu zor iken ki şunu kılsan bulardı ki deyip. Şunu üçün vositalar bu şartmaz, bu pulmaz. Pul yok uşa üçün biznes boşlanma yapma, bu bahona. Mana uç tama şu şartlarını bacarin, şu uç tanırsalarını ustada işlen, pul uzu uzu torta verede, kele verede. Ozma oz hud gantel okşap, ozma oz sekin sekin ştanga yam kelgende, lekin siz onu kutarışıga uzu tayor bulesiz, sinmaysiz, sindirmaysiz. Kim hakikaten şu manı şun tür bürülgen gaplarga rozu bulsa, çatıga plus kub koyinlar, kani çatıda nima bulganını deyip, karayçi, hop, mana işitmap manda. Уша учен, катнашиш кираги ды олдынгысы на вебинарда. Вот, унта бармок, немай ды, ды мок чейдым. Ага, унта бармоклар мана, боян олдынги вебинарларда. Мана Назиру туғырайт япты, чонки хар вебинарда катнашады. Мана манам билмок чиман, мана хакикаттан хар вебинарда катнашсангыз, чат йозовы бор ишитин. Хама дарсларымызны йозовы чатыда бирі бор олады да. YouTube-ты каналда бир олады. Ушарды хичумасан кылинлар, органы веринлар. Спонсорыңыз билан мурожаат кылин. Топы бирсун сизге. Хамысы дүнья бойынша 28-та тилда. Мана хама вебинарлар машу каналда Анвар ака чатыда куп куйды. Официальный канал о вебинарах. Узыңыз шахси кабинетыңызда партнерым деген жойда. Уша янги, уша ссылкасыны, этот отдел ям пайду бульды, ушар дем катнашсангыз буляркин. Мана плюс-плюс куп куявсызлар, кимда хакикаттан хайот узгарды, хар вебинарда катнашкенда. Рахмат, мана тугры гап айт япман, плюс-плюс куп куйдыңгызлар. Хакикаттан, шу имконетаны фойдалани, скриншот кылдыңгызмы? Буны амалга ошыртырып, унта бармокларны ям услубыны эски вебинарларда курып турин, вақтыны тугры бошкарышыны, тошлар була мисолыны, язып койи, муамаларны ям халқылы дегонаны ям, уша вебинарыны ям халқылы, органы веринлар, курбон булмаслиги учун, курбон курсаткышларыны ям, уны алохыды вебинарыны ям бороды, хамысыны хам скайвей былан боғли, хам хайотыңыз былан боғли, каталап шынака вебинарларны тузат япмы. Сізге хар томонлама фойдали бульсун. Ва хакикаттан танол япсызлар менімчі, анча көп саволарыңызге, момоларыңызге скайвей жаво беріші мүмкін. Хакикаттан, хам транспорт момоларыны, хам уша сізні момоларыны ечілыші мүмкін көп. Хам бу тарафтан анча көп дүниеге риважланышыға ярдам береміз. Хам өзіміз хайотымызға ярдам береміз. Хам фарзаларымыз қана качиролерок дүниеде яшайдылар. Хавсызлерок, тинчлерок жойда құды қаласы яшайдылар. Ва өзіге шонч күчайтырадылар. Масалан, қачан ойлаңызда пул йо, йо Ташкенде оқымайсыз пул йо, йо контрактке кірсаңыз, яна бір ел тарғарлы қаласыз пул йо. Yoki repetitorlikka pul yo'q, o'zingiz o'rganib chiqasiz. Yo, mana shu bu yilda to'y qilmaymiz, pul yo'q. Shunaqa bahona orqali ancha farzandlaringizni ham qiynatyapsiz-ku. Ularda aybini yo'q, siz 10 ta farzandlarni tug'dingiz, yoki 5 ta qizlarni ko'rib, 6-sini nihoyat o'g'il paydo bo'ldi deb. Ularda aybini yo'q, tug'dingizmi, ta'minlashingiz kerak. Aslida xudo nima degan? Men farzandini berdim, uni boqishiga ham yordam beraman. Lekin u sizga kalada pul soldirmaydi, u sizga imkoniyat jo'natadi. O'z ustida ishlashingiz uchun, o'zingiz ko'nikmalaringiz, bilimlaringiz ko'chirishingiz uchun, jo'natgan imkoniyatlarni foydalanib, kelajagini yaxshilantirishingiz uchun. Mana Skyway orqali ancha ko'p moliyaviy vaziyat ham o'zgaradi-ku, dividendlar tushaversa. Masalanda ertayin dinga qachon o'sha xudo xolasa sekin-sekin IPO-ga chiqsa, aksiya chiqarilganda kerak bilsa, ma'lum bir qismni ham o'sha dollarlarni aksiyaga almashtirib, sotib, o'zingizga tayyorligini uyini olasangiz, hajga ota-onalaringizni jo'natsangiz, farzandlaringizni eng zo'r chet el institutda o'qitsangiz, ancha ko'p imkoniyatlarini bor. Atigi bugundan boshlab qadam ba qadam minimalni 50 dollar, atigi mayli 1000 dollar, 1000 dollar demayapman. Qadam ba qadam tiklansangiz, ertayinga afsuslanmaysiz, mana shu urug' sepkaniga. Bitta ko'ylak narxini, yarim gilam narxini,
Gilemlerin uyda turup da o aylık zor kali sotsanız bir kança rastroçka getulasa bulardı değil. İdişlerini, tavuklarını anca kopsuzge birbirge tuylarge akka bakka yürüdüğüm idişlerini, savatlarını astota veri anca imkoniyatlarını topasız. Uyda giremontlarını, mokre aboyu, nimadır moyşisi aboyu deyip kılgeniğinizni uyda giremontlarge bir neçe ming dolar acıtasız. Erta indige maşu Чироли уйны бульса ямлик, ичингизда бахтинчлик, отыржамлик, саламатлик бульмаса, фарзанларынгызга имкониятларыны ясатып бере алмасаңгыз, нима булады? Авалы келечегини таминлаш, ки уну үчүн отыржам бүлүп, а отыржам кийин хозурдагы шарайытыны ям ясатса буларкен. Са узогуга ям карашы керек да, масалан шахматка окшап масалан да, тугрумы гап айтыпмынбы? А, чиройли уй коп кетады, а, чиройли уй коп кетады, дейлюк, да, леки, агар хозыр стратегия буйча, кераклигини бизнеске, мана сармайы кылып, уша, акцияларны, долларларга, скайвы оркали олып, бир канча уйларыны, чиройли имкониятларыны сизге келеди кү, имкониятларыны. Анча коп имкониятлары буледи. Сал келечекке ям уйлап туруп, хам хозырдаги кунуны рохатланып, леки эртеге кунуны ям уша, Харакат кылып, мана сенден харакат, менден баракат. Бу факат хозурдагы харакатыны бүгүн үчүн харакат эмес, эртеңги харакаты үчүн эм кылын. Атрофдагы адамдар эм үчүн харакатыны кылын. Атыги биттайын сонга күнүгө 10 дакыкада ажыратып чүнтүр берин. Узыңызда рассрочка үчүн пул жетмесе, атрофдагыларга айтып куйуңар. Улар ба, уларга балки жетерлик пулуну бор 1000 доллар балки оймой тиклайдылар. Сизге 150 доллар бонус сыйфатыдан келеркен. Нормальный мы, нормальный. Уша учет, ход тырджа, шуны шуғаланып, фойдаланып, дивидендлардан, мана эртеңге худо холаса вакт келгенде акция сотылышыдан, ва бүгүндеги бонуслардан ям рохатланы берин. Уша акциясыны ям суатсак кызда анваракедан билип турайлы, бемалол анча көп имкониятларыны бор. Хозырча мана вебинарымызны тугатышка тайормыз, саволарыңыз болса мархамат. Чатыга жазып куйуңдар. Бүгүн катнашканыңыз үчүн минадорман, сизлерни севаман, умат тилейман, бахт тилейман, бойлик, эркинлик.